Akong gugma nimo, murag na maligyag taho. Bisan unsa ka bugat, dalhon ug isyagit gyapon ako. Kay gugma lagi. Akong heart sa una, wara og farm. Daghan kaayog animal. Karon, kao na lang. Ay naku, ati ka, pero ati ka. Ang gugma, warag internetan. Bisag i-extend pa nimo ang imong time, moabot jud ang panahon nga mahuman ka. Ug naay laing mulingkod para pulihan ka. Apoy maminaw sa imong mga bagut-but. Ang gugma, wala na nagboxing. Sa wala pa nimo gisugdan, kinahanglan, andam na ka masakitan. Dili sayon ang hikalimtan ka. Ang tinuod na gugma, pakaslan, dili paslakan. Anhi ako diri sa balay. Sipat man kung tanawon, hiat man kung sabayon, saba man kung paminawon, pero isa lang akong maingon, testing pakipagrelasyon, di ba maglisod kag move on. Ayaw pala biday kay uyab rata. Ay sayangi ang grasya nga ihatag sa Ginoo. Samot og ako iyang ihatag kanimo. Siguraduhadong og maninoon man ka. Gugma, hilakan, natural. Kung ikaw daw masakitan, nindot ba katawan? Bisan ba ug may lain ka na karon ikaw lang. Sakit manggani madagma nga matuhod ra ka? Kana pa kahang gugma nga madughan ka? Muabot man ang mga pagsulay sa tungduha dita manitaglain. Ang kinood na gugma, makahulat. Kung dili na makahulat, piki na, fake, warag imong katapad. Dili pa panahon, hulat ko sa buhon, kung kanus pwede na. Dili tanong broken hearted, gipasakitan o gibinuangan. Ang uban, gigabaan. Wako'y panahon sa pag-cute-cute. Wako'y panahon sa mga joke-joke. Pag-shoot. Di ka ilisan kung di ko nimo pasagdan. Kaya kung gugma lang ang hiskutan, ang tuson tikag asa taman. Muabot man ang mga pagsulay sa tungduha dita manitaglain kapoy manitaglain. Akong gugma sa imo, warag pusil nga dili mo buto, dili mabangbang. Kay gugma lagi. Kung kita, kita jud. Kung dili, atong pugson. Mauning akong kanta para Ang uyab, wara nagbuhok. Dili mabalaan, nga naa na di ay uban. bisan ba ug may lain ka na karon. Wara kong kalag si paramdam nimo. Wara sa kagpatay, na dead ma kayo. Bisan ba ug may